Hermanos, realmente Dios nos permite el estar aquí para poder escuchar su palabra, para poder alabar su nombre. Solamente en su palabra podemos hallar esa paz, la cual Él nos permite, ¿no? Pero solamente confiando en que Él ha muerto por nosotros allá en la cruz. Aunque tengamos enfermedad o situación o dificultad, Él nos trae aquí para que podamos escuchar esa palabra que nos puede dar la paz, la felicidad y la tranquilidad. Vamos a comenzar alabando al Señor. Vamos a comenzar cantando el himno número 20. Himno número 20, Cuán grande es Él, del himnario antiguo, ¿no? Señor mi Dios, al contemplar los cielos, el firmamento y las estrellas mil, al oír tu voz en los potentes truenos y ver brillar el sol en su cenit, mi corazón entona la canción. Cuán grande es Él, cuán grande es Él. Mi corazón entona la canción. Cuán grande es Él, cuán grande es Él. Al recorrer los montes y los valles y ver las bellas flores al pasar, al escuchar el canto de las aves y el murmurar del claro manantial, mi corazón entona la canción. Cuán grande es Él, cuán grande es Él. Mi corazón entona la canción. Cuán grande es Él, cuán grande es Él. Cuando recuerdo del amor divino que desde el cielo al Salvador envió, aquel Jesús que por salvarme vino y en una cruz sufrió, por mí murió. Mi corazón entona la canción. Cuán grande es Él, cuán grande es Él. Mi corazón entona la canción. Cuán grande es Él, cuán grande es Él. Cuando el Señor me llame a su presencia, al dulce hogar, al cielo de esplendor, le adoraré cantando la grandeza de su poder y su infinito amor. Mi corazón entona la canción. Cuán grande es Él, cuán grande es Él. Mi corazón entona la canción. Cuán grande es Él, cuán grande es Él. Realmente Él es grande. Él nos da su gracia y su voluntad. Él nos permite tantas cosas. Y nosotros podemos estar aquí, ¿no? Escuchando su palabra. Este tiempo, ¿no? Yo estaba muy resfriado, tosiendo, estaba mal. Y decía, ¿no? Ah, no voy a poder cantar, no voy a poder alabar, decía. Pero a veces uno se deja vencer por el pensamiento, por la situación o la dificultad. Cuando yo trabajaba, ¿no? En la mañana iba al restaurante, ¿no? Y tenía que levantarme a las 5 a veces para ir a comprar las verduras, ¿no? O a veces a las 6. Y de repente tosía, ¿no? Fuerte, así yendo a trabajar. Y a veces no podía ni respirar, antes de la pandemia incluso, ¿no? De repente, un momento ya vi, estaba tosiendo sangre, así. Ah, ¿qué será? Así. De repente me recordé, ¿no? Cuando yo un tiempo vivía en El Alto, a mí me agarró, por unos 2 meses me estaba tosiendo, estaba con gripe, así. Ay, eso será, decía, ¿no? Me habrá agarrado tuberculosis ese tiempo, así. Pero después, ¿no? Otra vez en el trabajo, así. Ah, ¿por qué así a mí? Y recientemente, ¿no? También otra vez tosiendo, así. ¿Qué pasa? No me cuido, Dios no me cuida, así, pensando. Pero en realidad es que Dios quiere que pueda pasar eso, ¿no? Si así aún yendo, ¿no? A trabajar así tosiendo, así estando malo al colegio, si así podía ser para el mundo, ¿cuánto no más para Dios, no? Si Dios ya se ha llevado mis enfermedades, hasta mi gripe, mi tos, todos mis problemas, ¿cuánto más Dios quiere trabajar, ¿no?, conmigo? Y aunque en la carne dice, ¿no? Ah, tú estás mal, estás tosiendo. Ah, ¿te acuerdas cuando te ha pasado esto? Estabas tosiendo sangre, un mes, 2 meses estabas tosiendo, dice. Pero la palabra dice, no, yo te he hecho perfecto. ¿Y un perfecto puede tener enfermedad? ¿Un santo puede tener enfermedad? ¿Una persona justa puede tener dificultad o enfermedad? No, ¿no ve? Entonces, Dios nos dice, ¿no? Constantemente hay que desafiarnos, hay que trabajar en la fe, o bueno, hay que dejar que esa fe pueda crecer, ejercitarnos en la fe más que todo, y desafiar constantemente. Vamos a seguir alabando al Señor. Vamos a cantar el himno número 500, por favor. Himno 500. En presencia estar de Cristo. En presencia estar de Cristo, ver su rostro, ¿qué será? Cuando al fin en pleno gozo mi alma le hablará. Cara a cara espero verle, más allá del cielo azul. Cara a cara en plena gloria he de ver a mi Jesús. Solo tras oscuro velo hoy lo puedo aquí mirar. Mas ya pronto viene el día que su gloria ha de mostrar. Cara a cara espero verle, más allá del cielo azul. Cara a cara en plena gloria he de ver a mi Jesús. Cuánto gozo habrá con Cristo cuando no haya más dolor. Cuando cesen los peligros y ya estemos en su amor. Cara a cara quiero verle, más allá allá del cielo azul. Cara a cara en plena gloria he de ver a mi Jesús. Cuánto gozoso ha de ser así vivir, ver el rostro de quien quiso nuestras almas redimir. Cara a cara en plena verle, más allá del cielo azul. Cara a cara en plena gloria he de ver a mi Jesús. Sí. ¿Cuántos queremos ver a Dios, no? Cara a cara. Es como ver a nuestro padre, ¿no? Cuando recordamos cuando éramos niños, ¿no? O yo veo a mi hijito, ¿no? "Papá, quiero que me alces, quiero ir allá, quiero ir acá", me indica. "Ah, sí, hijo", yo le miro a la cara. "¿Dónde quieres ir?". "Allá, papá", me dice. "Ah, yo, sí, vamos". "¿Qué es esto, papá?", me dice. "Ah, esto es auto". "Ah, auto", dice. Qué bonito es, ¿no? Así nos lleva Dios, ¿no? Nos agarra, nos carga y nos lleva constantemente. Porque en sí somos sus hijos, ¿no? Él quiere lo mejor para nosotros. Lo único que Él quiere más es que nosotros estemos conectados con Él. Cuando al anteaño pasado, ¿no? El pastor predicaba y un tiempo estaba totalmente afónico, ¿no? No podía ni hablar, así, estaba con mucha tos. Muchos decíamos, o yo pensaba, ¿no? "Ah, ¿cómo va a estar así? Tal vez le duela su garganta, tal vez se enferme más", así. Pero aún así, con más fuerza, ¿no? Justo le había tocado ser traductor, ¿no? Del pastor que había venido ese día, o esa semana, ¿no? Y aún estando así, mal de la garganta, ¿cómo predicaba el evangelio? Muchas veces nos dejamos vencer por la carne. Muchas veces decimos: "Ah, la carne es más fuerte". Pero en realidad, ¿qué es más fuerte? ¿El espíritu o la carne? Es una pregunta, ¿no? Es más fuerte a quien más alimentemos. Si nosotros alimentamos a la carne, ¿no? En la mañana tomamos desayuno, comemos, en la noche comemos tres comidas, ¿no? Otros comen incluso más, ¿no? Entonces la carne se hace más fuerte, ¿no? O también mediante los sentidos consumimos muchas cosas, ¿no? Mediante la vista escuchamos las informaciones, vemos lo que pasa o las situaciones, y de esas cosas nos vamos alimentando, esas cosas vamos consumiendo en nuestro ser. Cuando venga la dificultad o el problema, ¿qué es lo que va a salir entonces? Las cosas de la carne, las situaciones. "Ah, así le ha pasado a tal persona". Yo escuchaba una noticia que decía, ¿no? Ah, un señor que había quemado su casa, que su hijo está en el hospital, su hijita había muerto, su esposa se había quemado y él se ha suicidado recién, ¿no? Cuando las cosas de la carne abundan en el corazón, destruyen y nos quiebran totalmente. Pero cuando consumimos las cosas del Espíritu, la palabra de Dios que nos da la esperanza para poder avanzar, la esperanza para poder seguir adelante. Ah, como dice la palabra, la tarde y la mañana, dice, ¿no? Aunque venga la dificultad, sabemos que va a venir la esperanza. Sabemos que Dios se va a encargar de nuestra situación o dificultad. Aunque no tengamos nada, aunque no sepamos a dónde acudir, pero Dios se va a encargar de todo. Nuestras deudas, nuestra enfermedad, aquello que creemos nuestro, ¿no? Porque en sí no es nuestro. La deuda es, o la situación, todo es de Dios, ¿no? Todo entregarlo a Dios. Si hacemos del problema nuestro, ah, entonces yo soy dueño. Pero si lo hacemos, ¿no? "Señor, usted me ha dado su salvación. Yo soy hijo de usted. Usted puede encargarse de mi situación". Entonces Él va a trabajar. Él va a hacer. Por eso, ¿no? Hay que alimentarnos constantemente del Espíritu, escuchando la palabra mediante los siervos, intentando leer la Biblia. También así, si no podemos, también, ¿no? O predicando a las personas, estando en comunión constantemente con Dios. Muy importante, ¿no? Vamos a seguir alabando al Señor. Vamos a cantar el himno número 222, por favor. Himno 222. Maravilloso es. Qué grandiosa es la puesta del sol, admirable cual amanecer. Pero es más grandioso y conmovedor el amor que me tiene el Señor. Maravilloso es, maravilloso es, cuando pienso que Dios me ama a mí. Maravilloso es, maravilloso es, cuando pienso que Dios me ama a mí. Maravilla de un sol que se oculta. Maravilla, aurora que vi. Maravilla que en mi alma resulta hoy, cuando pienso que Dios me ama a mí. Maravilloso es, maravilloso es, cuando pienso que Dios me ama a mí. Maravilloso es, maravilloso es, cuando pienso que Dios me ama a mí. Qué grandioso el verano copioso, los cielos, la luna y el sol. Pero es más grandioso y conmovedor el amor que me tiene el Señor. Maravilloso es, maravilloso es, cuando pienso que Dios me ama a mí. Maravilloso es, maravilloso es, cuando pienso que Dios me ama a mí. Realmente Él es maravilloso. Hoy nos ha regalado una mañana muy hermosa, ¿no? Para algunos que pueden ver las montañas, ¿no? Una nevada tan hermosa. Realmente, al ver así, yo me siento muy feliz. Aunque claro, ¿no? Hace frío. Ah, no quiero salir de la cama, ¿no? Aquí en La Paz tenemos un clima que es seco, dice, ¿no? Más bien que si nos abrigamos un poco, podemos estar bien, ¿no? Estamos para estar calentitos. Pero uno ha ido al sur de Santa Cruz. Ahí cuando hace frío realmente, aunque te abrigues, aunque te tapes con 100 camas, no te calientas, ¿no? También aquí, ¿no? Nos desvestimos un poco, el calor, ¿no? Ya pasa. Mientras en Santa Cruz, donde vayas hace calor, ¿no? Por eso hay que estar agradecidos, ¿no? Realmente Dios nos ha permitido estar en un lugar, en una ciudad tan hermosa, con tantos paisajes, y admirar sus maravillas más que todo. Es algo que sale del corazón. Y también, ¿no? Su palabra nos muestra así, que aunque pasemos por situaciones o dificultades, Él siempre se va a encargar de nosotros. Es como este clima, ¿no? Tan hermoso que Dios nos da. Vemos las montañas nevadas. Y yo veo las montañas nevadas y algunos dicen: "No, no va a haber agua". Pero cuando veo las montañas nevadas, ¿qué me dice? Hay agua. Y aunque no haya, ¿no? Aunque no esté nevado, Dios proveerá. Dios dará. Y Dios nos da así también su felicidad. Nos da ríos de agua viva. Nos da su felicidad plena. Vamos a seguir alabando al Señor. Vamos a cantar el himno número 144, por favor. Himno 144, Gozo la santa palabra leer. Gozo la santa palabra leer, cosas preciosas allí puedo ver, y sobre todo que el gran Redentor es de los niños el tierno pastor. Con alegría yo cantaré al Redentor, tierno pastor, que en el Calvario por mí murió. Sí, sí, por mí murió. Me ama Jesús, pues su vida entregó por mi salud y de niños habló. Dejad los niños que vengan a mí, para salvarlos mi sangre vertí. Con alegría yo cantaré al Redentor, tierno pastor, que en el Calvario por mí murió. Sí, sí, por mí murió. Si alguien pregunta que cómo lo sé, busca a Jesús, pecador, le diré. Por su palabra que tienes aquí, aprende y siente que te ama a ti. Con alegría yo cantaré al Redentor, tierno pastor, que en el Calvario por mí murió. Sí, sí, por mí murió. Dejad los niños que vengan a mí, para salvarlos mi sangre vertí, dice. Una hermosa alabanza, ¿no? Realmente su palabra es tan hermosa. Un día, ¿no? Yo me encontraba limpiando el auto de mi papá, que es un auto blanco, ¿no? Puliendo así, sacándole el brillo, todo el día, intentando de que salga blanco, ¿no? Mirando, para mí era blanco. Wow, qué bien, un buen trabajo hecho, decía. ¿Eso será blanco? Y justo, ¿no? Estaba yendo a la cumbre. Yendo a la cumbre había nevado como hoy, ¿no? En comparación del auto y la nieve que había en la cumbre, mi auto era café. La nieve era más blanca todavía. Por eso también dice su palabra, ¿no? Nos ha limpiado y nos ha hecho más limpios que la nieve, ¿no? Mucho más limpios. ¿Qué será, no? Si yo miro así la nieve o el resplandor, me deja ciego, ¿no? Mucho más, ¿qué será? Su justicia es así para con nosotros. Nos ha limpiado de esa manera y nos ha hecho justos, santos y perfectos mediante su palabra. Vamos hasta aquí con las alabanzas. Gracias. Muy buenos días, hermanos. ¿Cómo están? ¿De frío? Hoy ha amanecido todo blanco por la gracia de Dios, aunque hace frío, pero se ve bonito, ¿no? Yo pienso que viniendo, ¿no?, en el camino veía muchas familias jugar, hacer muñecos, arrojarse, ¿no?, bolas de nieve, y es un tiempo agradable, aunque hace frío, ¿no? Pero vale la pena. Entonces, esta mañana también, en este culto especial, vamos a invitar al diácono Gustavo Espejo, quien va a orar por el culto. Y también voy a ir pidiendo a todos los hermanos que están presentes, por favor, aquí adelante hay bastante espacio, pueden ir pasando, por favor. Los encargados de recepción nos pueden apoyar. Adelante, diácono. Buenos días, hermanos, oremos. Señor Dios Padre amado, le agradecemos una vez más, Señor. Usted realmente, Señor, levanta el sol, levanta el día, Señor, por su gracia, por su misericordia, Señor. Le agradezco, Señor, porque ha permitido, Señor, la congregación de los santos, la congregación de los justos, de los redimidos, Señor. Gracias, Padre, porque usted ha revelado su evangelio, Señor, perfecto para el perdón de los pecados, Señor. Esta iglesia, Señor, se ha transmitido, Señor, a los ministros, a los pastores. Esa sabiduría que usted en un momento ha revelado, Señor, al corazón de su siervo, ha permitido, Señor, que también muchos puedan recibir, Señor, esta justicia, esta bendición de salvación, Señor, para sus corazones. Gracias, Señor, por esta iglesia, Señor. Gracias, Señor, porque usted ha constituido, Señor, los ministros, los siervos, Señor, para poder guiar a su pueblo, Señor. Les ha revelado en el corazón, Señor, esa palabra de bendición y esa palabra, Señor, que puede transformar, Señor, los corazones y transformar, Señor, delante, Señor, de este mundo. Le agradezco, Padre, porque usted, Señor, redimiendo también, Señor, a los justos, ha traído, Señor, también paz y también ha traído, Señor, esperanza en los corazones, Señor. Oramos, Señor, porque en esta mañana, Padre, pues también le dé, Señor, a pastor, Señor, a guía, Señor, y nos dé, Señor, esa palabra que también pueda sacarnos, Señor, de alguna dificultad, de alguna situación, Señor, de nuestros corazones se pueda manifestar el poder y poder, Señor, un día levantar las alas y volar, Señor, como las águilas, dice su palabra, Señor. Gracias, Padre, por darnos las promesas para nuestro corazón. Y, Señor, también oramos, Señor, porque este culto, estos cultos se replican, Señor, en muchas ciudades de nuestro país, Señor, donde llega, Señor, la palabra, donde llega también, Señor, la radio, donde llega, Señor, la transmisión, Señor, de las redes sociales, puedan los hermanos, las personas nuevas, invitados, Señor, poder conectarse y también tener, Señor, esta revelación en su corazón, la salvación eterna, Señor. Gracias, Padre, le damos, Señor, encomendamos este tiempo, orando, Señor, en el nombre de Jesús. Amén. Sí, muchas gracias. Esta mañana, entre los hermanos, quien desea compartirnos su testimonio. Adelante, hermano. Sí, nuevamente aquí, ¿no? Quería compartir un versículo, un capítulo, ¿no? Un Salmo 9, versículo 1 dice, ¿no? Te alabaré, oh Jehová, con todo mi corazón, contaré todas tus maravillas, me alegraré y me regocijaré en ti, cantaré a tu nombre, oh Altísimo. Mis enemigos volvieron atrás, cayeron y perecieron ante ti, delante de ti, porque has mantenido mi derecho y mi causa. Te has sentado en tu trono, juzgando con justicia. Esta palabra, este capítulo, mucho tiempo guardé en mi corazón. Antes yo no conocía la misión, ¿no? Pero yo había escuchado esa canción en un grupo de música que cantaba rock. Era rock cristiano, como decir. Rock Tejila se llamaba el grupo. Y siempre cantaba, ¿no? Aunque no veía, ¿no?, la relación entre rock y alabanza. Pero cantando, cantando, de a poco se quedaba en mi corazón. Hoy en día me veo aquí, ¿no? Alabando al Señor, cantando. Y no es porque yo tenga la capacidad, no es porque yo tenga una buena voz, no es por nada de eso. Yo soy indigno, ¿no?, de recibir su justicia. Pero Él, por amor a mí, siempre su mano está abierta, ¿no?, hacia nosotros para poder recibir su palabra, para poder recibir realmente su amor y su salvación, para podernos conectar otra vez con Dios, ¿no?, con el Padre. El 2020, ¿no? Ha sido un año muy difícil para todos, año de pandemia. Justo en ese tiempo mi esposa estaba embarazada. Cuando se venía la situación, yo decía, ¿no? Ay, el apocalipsis está viniendo, ¿no? Muchos decían tal vez. ¿Qué decían el apocalipsis? Muchos escuchan, ¿no? Ay de las embarazadas, ay de las que estén esperando. Ay, ¿qué debo hacer?, decía. Justo, ¿no? Ese tiempo el campamento mundial 2020 en Santa Cruz. Debo de ir al Señor, dije. Señor, el Señor se va a encargar de mi familia, de mi hijo, de mi esposa. No sé qué pasará. Entonces, yendo allá, ¿no? Yo voy a llevar a alguien, ¿no? Y me he llevado una invitada. Yo decía, le voy a predicar, voy a hablar así, a alguien más voy a hablar así. Yo sé que Dios se va a encargar así, decía. Pero cuando llegué, hermano, usted seguridad, me dijo. Ah, seguridad. Ah, conozco cómo es ser seguridad en la iglesia, ¿no? A veces uno está desde la mañana hasta la noche. En el cuartel son 1 hora, 2 horas, ¿no? A veces hay cambio, pero cuando estaba ahí, estaba sentado, ¿no? Primer día, segundo día. Quería ir a hablar con mi invitada, pero no podía, ¿no? Tenía que estar ahí. Tercer día ya estaba mal, estaba durmiendo ya, desfalleciendo. Ay, he venido a escuchar la palabra también. No puedo escuchar porque estoy aquí en seguridad. Ah, ¿por qué? Ya comenzaba la queja, ¿no? Pensando así, ah, ¿qué va a pasar? 2020, viene la pandemia. Ya comenzaba a trabajar los pensamientos. Me he comprado un libro, ¿no? Para mi hijito, ¿no? El libro para los niños, ¿no? Parecido a ¿Tú quién eres que me has...? No, un libro, ¿no? Que ha hecho pastor, no me acuerdo el nombre. Pero eso leyendo, ¿no? Ya comenzaba a dormir, a cabecear así, cabeceando así. Me miraba, ¿no? El encargado, hermano, ¿está durmiendo? Sí, le decía, ¿no? Sí, estoy cansado ya. Ah, muy bien. Vaya y escuche la palabra. Cuando entro, ¿no? y escucho, estaba pastor en media prédica, ¿no? Y decía, ¿no? Sean felices en todo momento. No importa la situación que estén pasando, la dificultad que estén pasando. Usted sea feliz en el corazón. Jesucristo ha muerto por sus pecados. Realmente usted es limpio, es salvo, no importa lo que venga. Usted sea feliz, decía, ¿no? Escuchando eso, sí, realmente es feliz. Me he dormido todo el culto. Pero esa palabra, aunque hayan sido unos 5 minutos que he escuchado, realmente sostuvo mi corazón. Y me daba la fuerza para decirle a mi esposa, ¿no? Aunque estábamos ya separados en tiempo de pandemia, Dios va a trabajar, Dios va a hacer, Dios se va a encargar de nuestro hijo, de nuestra familia, va a permitir que él crezca, que él nazca bien, también a ti, ¿no? Esa fuerza me daba para decirle, ¿no? Aunque los dos estábamos aparte, aparte, yo estaba en Achumani y ella estaba en Pampahasi, ¿no? Lugar lejano, muy lejos. Decían, si salías te vas a contagiar, y si me voy a contagiar y voy a ir a visitarle, le voy a... Ah, ese pensamiento. Pero realmente la palabra solamente podría trabajar, ¿no? Sea feliz, sea feliz, decía. Cuando llegó el tiempo de que mi hijo nazca, ¿no? A los 9 meses y una semana más, ahí pensábamos, ¿no? Se está atrasando, vamos donde el doctor, así. Fuimos donde el doctor y nos dijo, ¿no? Se había enfermado el doctor que le iba a atender. Entonces una doctora nos lleva, nos dice, vaya al hospital de la mujer, ahí le van a atender. Ah, ya. Desde las 9 hasta las 9 de la noche, 12 horas esperando para que nos atienda. ¿Por qué? Las otras señoras tenían COVID, otra tenía COVID, la que estaba antes de mi esposa tenía COVID. ¡Ay, qué desesperación! Pero dice la palabra, sea feliz, descanse en el Señor. Así Dios va a trabajar, ¿no? Y justo, ¿no? Así yo estaba esperando que nazca mi hijo. Justo un día, ¿no? Hace 3 años, un 13 de agosto también. Así nació mi hijo, ¿no? Realmente hoy está cumpliendo 3 años. Yo me siento tan agradecido porque mediante él también me muestra cómo Dios está trabajando en mi vida, cómo Dios trabaja en mi familia. Y solamente puedo decir este capítulo, ¿no? Te alabaré, oh Jehová, con todo mi corazón. Contaré todas tus maravillas. Me alegraré y me regocijaré en ti. Cantaré a tu nombre, oh Altísimo. Muchas gracias, hermanos. Hasta aquí. Sí, muchas gracias. Esta mañana, ¿quién más? Hay un poco de tiempo, desea compartir su testimonio. También quiero aprovechar y saludar a los hermanos en las redes sociales. Adelante, diaconisa. Buenos días, pastor y hermanos y hermanas. De verdad, ¿no? Daremos gracias a Dios. Tenemos la iglesia, los siervos, la palabra. Podemos como nuestro corazón, ¿no? Sacar, ¿no? Siempre, ¿no? A veces uno mira, ¿no? Hay harto testimonio en nuestras vidas, ¿no? Desde aquel día que Dios nos ha permitido no creer, ¿no? La palabra, al darnos el perdón de pecados, Dios que trabaja, ¿no? Cada día nos da grandes, chicos, ¿no? De distinta forma, ¿no? Me da la gracia de poder experimentar la vida de creencia, ¿no? Así yo puedo, yo creo así, ¿no? Y de verdad en ese tiempo estoy muy agradecido por los siervos. Nosotros, ¿no? Sin siervo, sin la iglesia, ¿qué sería nuestra vida? ¿Alguna vez se preguntaron? ¿No? Se preguntaron de verdad, ¿no? ¿Cómo uno vive, ¿no? En el mundo, ¿no? ¿Cuántas personas tienen la salvación? Nosotros demasiado privilegiados somos, ¿no? Especiales para Dios, ¿no? Yo así podía creer. Tanta gente hay dentro de eso, nos tomó a nosotros, ¿no? Los más defectuosos. Y Dios nos guarda, ¿no? En ese tiempo. Yo puedo como meditar en ese tiempo así. Y de verdad, ¿no? La palabra me hace mirar, ¿no? Mis defectos, mi debilidad, mi forma, mi manera, ¿no? De verdad, en este tiempo, ya 2 meses, ¿no? El fallecimiento de mi esposo. Pero yo puedo como meditar en este tiempo, ¿no? Aparentemente una persona dice: "No, sí está bien", así, ¿no? Livianamente como lo toma, pero meditando en la palabra, de verdad, ¿no? Descubre el corazón, ¿no? Leyendo así cada mañana, ¿no? Esta mañana, en las mañanas, ¿no? Como de verdad yo podía como agradecer a la palabra, ¿no? Primeramente, ¿no? Empiezo a pensar a través del pastor Oxopar, ¿no? Como pastor, vive por otros, ¿no? Por otras personas. Pero yo, ¿cómo vivo, no? Yo me pregunto ese punto, ¿no? ¿Cómo yo vivo delante de Dios? ¿Cuál es mi corazón? Así, ¿no? Pensaba. Y, ¿no? Automáticamente, meditando eso, pienso por la vida del siervo, así como Pastor Andrés, ¿no? Y muchos, ¿no? Cuán benditos son, ¿no? Aquellos que han sido alzados por la palabra, ¿no? Por el llamamiento de Dios. Son entrenados para este evangelio, ¿no? Para anunciar el evangelio. De verdad estoy muy agradecido por el siervo Pastor Andrés, ¿no? Cuántos siervos, ¿no? En Sudamérica también, ¿no? Anuncian el evangelio, ¿no? De su país, abandonando su familia, sus hijos, muchas veces, ¿no? Cómo se negaron, ¿no? Para poder avanzar, para poder anunciar el evangelio, ¿no? Solamente obedeciendo. Pero yo en mi corazón no quiero obedecer, ¿no? ¿Sí? No quiero ser dirigido. Así, ¿no? Yo me veía mi defecto. Por eso yo doy gracias en este tiempo. Constantemente Dios me habla, ¿no? Un día Dios, cuando se accidentó mi esposo, ¿no? Aquel día, como que, ¿qué decía? ¿Qué puede decir una persona cuando un esposo, ¿no? Esa, no puede caminar, ¿no? Tienes la noticia, nunca más va a caminar, ¿no? Aunque leas miles, 10 miles de Biblias que leas, nunca más va a caminar, te dice, ¿no? Alguien te dice así, una desesperanza, así. Yo mi corazón que decía: "Ah, no, eso, mi esposo va a descansar", y así yo lo tomé, ¿no? Aquel día. Sí, va a sanarse, un año estará, pues, así, después va a caminar así. Así he pensado, ¿no? Y el día martes, pastor también volvió a predicar, ¿no? Del paralítico. El comunión de casadas, por eso no debemos de perder eso, ¿no, hermanas? En comunión de casadas, ¿cuántos hallamos la gracia? 10 personas, 12 personas. Estos dos últimos, ¿no? Creo como 15, 20 personas vinieron, nada más, ¿no? Somos muchos, pero los que vienen hallan la gracia de poder escuchar la palabra. De verdad, no podía haber, ¿no? Mi esposo era paralítico y, ¿no? Yo también espiritualmente paralítico había vivido juntamente con mi esposo, ¿no? Así podía verme yo, ¿no? Antes de, ¿cómo decía? ¿No? Jesús al paralítico le encontró. No le ha preguntado: "¿Por qué no puedes entrar?", sino: "¿Quieres ser sano?", decía, ¿no? "¿Quieres ser sano?". Entonces esa palabra también me ha hecho como pensar, ¿no? Podía ver yo realmente cómo yo estaba viviendo, ¿no? Parecía que estaba en lo correcto. Pensaba, parecía que estaba pensando así. Meditaba esa parte, ¿no? Esa palabra donde compartía pastor en comunión de casados. De verdad, estoy muy agradecido a Dios por darme la palabra, ¿no? Cada palabra puede llegar a mi corazón este tiempo meditando, ¿no, hermanos? El paralítico, ¿qué decía, pastor? Hasta ahora, ¿no? ¿Cómo están viviendo? Así yo podía recibir para mi vida, ¿no? ¿Cómo está viviendo el paralítico? ¿Cómo vivía? Jesús decía: "Levántate, anda, levanta tu lecho y camina", ¿no? Pero más antes, ¿qué le respondió, no? Yo también respondía: "No, yo tengo esta situación, yo tengo mi deuda, yo tengo que hacer esto, yo tengo que pensar, yo tengo que meter muchas cosas, tengo que pensar para que salgan las cosas correctamente", así. Así puede decir mi corazón, ¿no? Eso es mi experiencia, ¿no? Pero como decía Jesús: "Levántate, anda, camina". ¿No? Entonces, de verdad, ¿no? Ese punto llegando, hermanos, como decía el pastor, ¿no? Hasta ahora ustedes están viviendo, ¿no? Como el paralítico, ¿no? No puede moverse, no puede bañarse, no tiene la disponibilidad de caminar, ¿no? Y a veces se hace pis, distintas formas de paralíticos, ¿no? No tiene como alguien que le ayude. Lo abandonaron, decía, ¿no? Cuántas su familia lo dejaron porque apestaba. Ya se han cansado otros, ¿no? Yo, así, otras cosas más pongo yo, ¿no? De verdad, ¿no? Yo también así he pasado, ¿no? Sí, muchas veces no hacía caso. Ah, déjame a mí, yo quiero hacer solo. No, yo quiero desenvolverme solo. A veces así, ¿no? Le cambiaba. Ah, no, ¿acaso cada día lavando te vas a pasar el tiempo? Yo tengo que ayudarte, ¿no? Ese mismo nomás me voy a poner así, ¿no? Él vivía así, ¿no? De verdad, ¿no? Yo podía como meditar en ese punto. Ah, cierto. El paralítico así vivía. Pero ¿cómo levantó? ¿No? ¿Cuál es? ¿Con qué nosotros no? Ya, aunque Dios nos ha dado el perdón de pecados, levantamos, nos exhorta, pastor, nos levantamos, pero ¿cómo, no? De verdad, ¿no? El pastor hacía como el paralítico estaba hecho pis, sucio, quizá como olor a la caca, así, ¿no? Envuelto así. Pero de verdad nosotros, el pensamiento de nosotros así es, ¿no? Ah, con eso, ¿no? De verdad, ¿no? Yo puedo como ver esa parte. Estoy muy agradecido a Dios. Realmente este polvo no merecía que Dios le daba la gracia. No merecía recibir esta gracia de poder creer en Dios, que Él me va a dirigir. Yo podía ver en estos días, ¿no? Es mínima cosa Dios. Esa palabra que dice, ¿no? En Números 14:28, dice, tal como me hablas así, yo lo haré, dice, ¿no? Yo tengo la promesa que un día, ¿no? Cuando mi esposo se ha accidentado, después de eso yo vivía, ¿quién va a hacer? ¿No? ¿Quién va a pagar la deuda? Si no trabajo yo, así pensaba, así yo vivía. Si no trabajo yo, ¿qué va a hacer de mí? Mis hijos van a morir de hambre, la deuda va a venir, ni siquiera tengo casa, me van a quitar, mis hijos, ¿qué van a hacer? ¿No? Yo pensaba, bien indispensable en mi vida, ¿no? Yo tengo que trabajar para que coman mis hijos, yo tengo que trabajar para eso, yo tengo que hacer, yo tengo que hacer todo, yo tengo que hacer. Pero ¿cómo vivía? Esclava de mí misma nomás, ¿no? Me he dado cuenta de eso. Pasando un año, 2 años, 3 años, Dios me ha mostrado cómo estaba viviendo. Así Dios, ¿no? Durante estos 23 años ya, ¿sí? 23, no. El 2002 yo recibí la salvación, ¿no? Dios me ha dado ese, ¿no? Esa gracia de poder creer su palabra. Pero hasta hoy así, viviendo, ¿no? En toda forma Dios me ha hecho, me ha enseñado a vivir, ¿no? Por eso yo puedo como meditar en este tiempo, después del fallecimiento de mi papá. Me ha dado una promesa. ¿Quién es tu marido? Tu hacedor, Jehová de los ejércitos se llama, ¿no? Por eso yo puedo agradecer a Dios en este tiempo, hermanas. En mínima cosa Dios, cuando le pides, empieza a darte la gracia de Dios, ¿no? Solo creer, recibir y creer, ¿no? Piensas, hablas con Él y creer, hermanas. Solamente yo quiero esta parte compartirles. Hay mucho testimonio, ¿no? A veces montonamos y no podemos ni acabar, sí. Muchas gracias, hermanos. Gracias. Muchas gracias. Y de verdad, hay mucho testimonio en nuestras vidas, hermanos. Amén. Dios trabaja todos los días, cada minuto, cada segundo. Entonces, esta mañana también vamos a dar paso a las presentaciones. Vamos a invitar al grupo Canto de Esperanza. Nos van a interpretar tres alabanzas: Bueno es alabarte, Solo por tu amor y Victoria en Jesús. Mientras se va preparando, también quiero pedir a los hermanos, por favor, poder apagar los celulares o ponerlos en modo silencio, ¿sí? Esto para no causar interrupción durante la prédica. Si entre los hermanos tienen dificultad, alrededor están, ¿no?, los encargados de recepción, quienes les van a apoyar. Y también saludamos a los hermanos que están conectados en Jerusalén Radio en Bolivia, en las diferentes comunidades y municipios, en Caranavi, Colonia Israel, Chulumani, La Asunta, Quime, Surani, Catuluni, Rurrenabaque y Riberalta. Y también a los hermanos que están conectados en las redes sociales, como Facebook y las demás, invitarles también a que vengan aquí a la iglesia y juntos escuchemos la palabra y tengamos la comunión. Ahora sí, hermanos, vamos a recibir, sí, al grupo Canto de Esperanza con fuertes aplausos. Hola, sí. Sí, sí, hola. Salud, salud. Salud. Dos. Bueno es alabarte, oh Jehová, en tu nombre salmos yo cantar, anunciar por las mañanas tu misericordia, oh Dios, y tu fidelidad cada noche. Bueno es alabarte, oh Dios, dedicarte una canción, porque tú has alegrado a mi corazón por las obras de tus manos, tus profundos pensamientos, y por todas tus bondades te alabaré, mi Señor. Bueno es alabarte, oh Jehová, y en tu nombre salmos yo cantar, anunciar por las mañanas tu misericordia, oh Dios, y tu fidelidad cada noche. Bueno es alabarte, oh Dios, dedicarte una canción, porque tú has alegrado a mi corazón por las obras de tus manos, profundos pensamientos, y por todas tus bondades te alabaré, Señor. Bueno es alabarte, oh Dios, dedicarte una canción, porque tú has alegrado a mi corazón con las obras de tus manos, tus profundos pensamientos, y por todas tus bondades te alabaré, te alabaré, mi Señor. Te alabaré, mi Señor. Está muy lindo el día, ¿no? Hermanos, buenos días. Por la gracia de Dios, también podemos alabar al Señor, porque así nos permite. Amén. Por nuestro esfuerzo, nada podemos hacer nosotros. En vano puedo planificar, puedo esforzar, tratar de llegar aún a la iglesia, pero si Dios no me permite de su misericordia, es imposible. ¿No es cierto? Amén. Sí, esta otra alabanza que dice, tiempo de clamar. Ahora, ¿qué vamos a hacer? Es la pregunta que se escucha a diario en cada lugar. Tristeza, llanto y dolor, impotencia de aún no hallar una solución. No temas, ten valor, nunca desmayes, hay un camino que conduce a la verdad y a la vida. No temas, ten valor, nunca desmayes, hay un camino que conduce a la verdad y a la vida. Escucha bien, hay esperanza en Jesús nuestro Salvador. Entiende que hoy es el tiempo de clamar. Entiende que hay esperanza en Jesús nuestro Salvador. Entiende que hoy es el tiempo de clamar. Ahora, ¿qué vamos a hacer? Es la pregunta que se escucha a diario en cada lugar. Tristeza, llanto y dolor, impotencia de aún no hallar una solución. temas, ten valor, nunca desmayes, hay un camino que conduce a la verdad y a la vida. No temas, ten valor, nunca desmayes, hay un camino que conduce a la verdad y a la vida. Escucha bien, hay esperanza en Jesús nuestro Salvador. Entiende que hoy es el tiempo de clamar. Escucha bien, hay esperanza en Jesús nuestro Salvador. Entiende que hoy es el tiempo de clamar. Escucha bien, hay esperanza en Jesús nuestro Salvador. Entiende que hoy es el tiempo de clamar. ¿Cuántos están de frío esta mañana? ¿Todos? Bueno, esta alabanza es para que cantemos todos y nos calentemos alabando al Señor. Clama a mí. Clama a mí, dice el Señor, clama a mí, dice el Señor, clama a mí, dice el Señor, yo te responderé. Clama a mí, dice el Señor, clama a mí, dice el Señor, clama a mí, dice el Señor, yo te responderé. En el tiempo de gozo y en el tiempo de dolor, clama a mí, dice el Señor, yo te responderé. En el tiempo de gozo y en el tiempo de dolor, clama a mí, dice el Señor, yo te responderé. Si te sientes enfermo y no tienes sanidad, clama a mí, dice el Señor, yo te responderé. sientes enfermo y no tienes sanidad, clama a mí, dice el Señor, yo te responderé. En el tiempo de gozo y en el tiempo de dolor, clama a mí, dice el Señor, yo te responderé. En el tiempo de gozo y en el tiempo de dolor, clama a mí, dice el Señor, yo te responderé. Les vamos a cantar todos. Clama a mí, dice el Señor. Clama a mí, dice el Señor. Más fuerte. No se escucha, hermanos. Fuerte. Clama a mí, dice el Señor. Clama a mí, dice el Señor. Clama a mí, dice el Señor. Yo te responderé. En el tiempo de gozo y en el tiempo de dolor, clama a mí, dice el Señor, yo te responderé. En el tiempo de gozo y en el tiempo de dolor, clama a mí, dice el Señor, yo te responderé. Clama a mí, dice el Señor, yo te responderé. Clama a mí, dice el Señor, yo te responderé. Muchas gracias, hermano. Sí, muchas gracias al grupo Canto de Esperanza por las alabanzas. Y esta mañana también vamos a escuchar una alabanza de parte del coro Nueva Alegría. Y también, ¿no? Vamos a orar, ¿no? A Dios para que Dios nos permita hacer un concierto musical, hermanos. Amén. ¿Les gustaría? Si Dios va a permitir hallar la gracia y preparar, ¿no? Esta actividad juntamente con los hermanos. Entonces vamos a invitar al coro Nueva Alegría. Van a interpretar una alabanza, Proclamaré a todo el mundo. Después de esta alabanza vamos a tener el tiempo más importante, el tiempo de escuchar la palabra. Amén, hermanos. Espero que todos los hermanos abran su corazón, ¿sí? Abran su corazón al siervo, porque Dios a través de su siervo va a hablar a nuestras vidas. Amén, hermanos. Amén. Entonces, mientras van preparando, también quiero una vez más pedir a todos los hermanos presentes, por favor, apagar sus celulares. Esto para no causar interrupción durante la prédica. Y también los hermanos que están en las redes sociales, invitarles aquí a la iglesia a participar juntamente con nosotros, o también conectarse, ¿no? A los diferentes medios y junto a su Biblia escuchar la palabra. Entonces, esta mañana vamos a invitar. Se viene también, hermanos, se ven actividades muy importantes en la iglesia y espero que los hermanos preparen su corazón. Se viene la gira de la cantata navideña, ¿cierto, hermanos? Como hoy ha amanecido blanco, entonces es una oportunidad para orar al Señor. Vamos a, por favor, recibir al... ¿Todavía? Está bien. Entonces, hoy ha amanecido todo blanco y nevado, ¿cierto? Entonces, realmente Dios nos está hablando, ¿sí? Entonces, espero que juntos preparemos nuestro corazón, nuestro tiempo para participar, ¿no? En Estados Unidos también hallando la gracia, hermanos. Amén. Si quieren tal vez recibir alguna información más detallada, pueden pedir directamente a oficina y en oficina les van a brindar toda la información necesaria. Entonces, esta mañana vamos a invitar al coro Nueva Alegría. Una vez más reitero, van a interpretar una alabanza que se llama Proclamaré a todo el mundo, de los himnarios nuevos, el himno número 21. Entonces, vamos a recibir, por favor, con fuertes aplausos. Sí, muchas gracias. Esta mañana vamos a escuchar la palabra del Señor. Adelante, pastor. Sí, buenos días, hermana. Aski alwakipan jilat kullaka, taqi jumanakampi. Aka alwatanxa jiwasanakaxa Biblia uñjat'añäni, libro de San Marcos. Aljapasti 7. Akham siwa Diosan arunakapaxa. Jesusasti ukat mistsusinxa, Tiro ukhamaraki Sidón tuqinakaru sarxäna. Mä utaru purisinxa Jesusax janiw khitin yatiñapsa munkänti. Ukhampisa janiw jaqinakatxa imantasiñajamäkänti. Mä warmisti Jesusan ukatap ist'asinxa, jupan ukaru jutäna. Phuchapxa manqha ajayun mantatätap layku. Purinisti Jesusasti mayraqataparuw killt'asi. Uka warmix Sirofenicia sat yaqha markankirïnwa. Jupasti phuchhapat ñanqha ajayun alisuñapatakiw Jesusaru achikt'asïna. Jesusasti juparux sänwa: Nayarakta wawanakay manq'atasipxam, janiw wakiskiti, sasa. Ukhamawa Diosan arupa ullart'atan. Kunatsa parlt'aski, kunatixa mä warmin wawapapï jan wali ajayunakan mantatänxa. Ukaxa janiw askïkiti, ukatpï jupaxa wali jan walt'ata uñjasinxa. Mamapaxa wawap uñjasaxa walrakiwa sufrinxa jupaxa. Ukhamaxa aka alwatan ullart'ktan aka Diosan arunakapxa. Kunsa jikxattan jiwasanakaxa, kunjamatixa aka jan yanqha ajayunakan mantata warmixa janipï wali sum jakkäntix. Kuntixa mamapaxa wali llakt'ata jachasisa ukhamawa sarnaqänxa. Ukampisa ullart'stan manqha chiqanxa kamsisa, jiwasaxa jikxatsnawa, janiw kunjamsa jakawipaxa tukuyi aka warminakxa, kunjamasa. Uka jan wali ajayunakaxa mistxarakipï, ukatpï aski jakawi jikxatxarakixa aka jan wali ajayun mantata wawaxa. Ukata wastata yatiqäwinaksa yatiqi, ukhamaraki kuna luräwinaksa lurañ purirxänxa, ukhamawa uka jakawixa. Uka pachparakipï jiwasanakan jakäwinakasanxa. Kuna jan walt'äwinakas jutapuniwa jakäwisanxa. Kunatixa yaqhipanakaxa wali jaya pachanakapï jachapxarakixa uka jan walt'äwinaka jutki ukanakampixa. Aka jakäwinxa uka jan walt'äwinakax janiwa wiñayatakïkiti. Kunjamasa tukuyäwipaxa uka jan walt'äwinakanxa. Kunatixa Jesucristowa yanapt'i, Jupawa askicht'i taqi jan walt'awaynakat. Ukhamarakiw jiwasanakan jakäwisanxa. Yaqhipanakaxa wali jan walt'awaynakanwa jakapxaraki, jan askichasirjama ay ukham. Maya pasaski, yaqha jan walt'awirakiw purini ay ukhamawa jakapxi. Wali ch'am tukupxa askichasipki, yaqha jan walt'awirakiw purini jakäwiparu. Ukhamapï. Ukhamarakiw aka Diosan arunakapanxa jiwasanakaxa jikxatan kunjamtixa jakänxa aka warmixa ukaxa. Aka San Marcos kunjamsa ullart'askayätanxa. Jesusasti uka mistusinxa Tiro ukhamaraki Sidón tuqinakaruwa sarxäna mä utaru purisinxa. Saxas. Kamsisa mä utaruwa purïna siwa Jesucristoxa. Mä utaruw purïnxa, ukatxa janiw munkänti khitis yatiñapa, jupaxa imantasiñwa munäna. Jupaxa mantakïnwa mä utaru. Kamsisa Diosan arunakapaxa. Janiw khitis yatiñap munkänti Jesusaxa uka utankatapxa. Ukampisa janiwa ukaxa imantasiñap purirkänti. Yaqhip jaqinakax ukhamrakipï imantasiñ munapxixa. Nayaxa wali sum jakaskta, wali sumasktwa sasa jupanakaxa ukhamarakiw jakapxi. Pero ajanupan kunjamsa uñist'ay jupanakaxa wali askikisktwa sasina. Ukatpï Jesucristoxa imantasiña munänxa. Jani khitis yatiñap munkänti. Ukaxa, pero ukampisa walja jaqinakapï yatipxänxa. Jesucristow akaw tankaski sasina. Sarapxañäni, uñjanipxañäni sapxänwa. Ukapachparakiw jiwasan jakäwinakasanxa. Kunapachatix wali suyt'äwi utji jakäwinakasanxa. Uka suyt'äwix kunsa churistu taqi jiwasanakaru. Ch'ampi churistuxa wali ch'amani. Ukatpï jiwasanakax nayraqataru sartsnaxa. Kusisiñasa mantarakiw chuymasar ukaxa kunsa luri jakäwisanxa. Kamachisa. Jumanakax janjamakiw kusisiñ katuqapxirjamäktati. Kunapachatixa mä waynamp tawaqumpi jupanakaxa enamoraski ukhaxa kunasa chuymaru manti. Munasiñapï mantixa chuymaruxa. Uka munasiñax imantsnat jiwasanakaxa, janiwa imantksnati. Kunatixa waynaxa sapürusa k'uchikiskaspa ukhamawa amuyañjama. Kunatixa uka munasiñapï mantixa chuymaparuxa. Inasa mä rato kuliraschispa. Ukampisa jupaxa wali k'uchikipuniw jikxatasixa. Inasa tuqischitu kuna jan wali arunakampis, pero uka munasiñ kawsapï jupaxa katuqakix kunsa. Ukhama, ukapachparakipï chuymasaruxa mantixa, kuna kulirasiñasa, jan wali amuyunakasa. Aka chacha warmi sarnaqaw taypinsa ukhamarakiw mantixa. Jan confianzanakasa ukhamarakiw mantinixa. Kunapachatixa mä esposaxa mistsuwayi utata, wali jayat kutt'anikha kunsa chachapaxa amuyi. Khitimpiskpachasa sas ukhamanakwa amuyixa mä chachaxa. Uka jan wali amuyutixa chuymapankki ukhaxa, ukhapï jupaxa kuna nuwasiñanakarusa puripxixa. Janiwa suma jakaña utjkitixa jakawipanaxa. Aka alwatanxa ukapachparakipï Jesucristoxa mä utar mantaskänxa. Jupax imantasiñ munänwa, janiw khitisa juparu jikxatañap munkänti. Kunapachatix Jesusax mantkän aka utarkux, jaqinakax ratukipï amuyapxänxa, kunatix Jesusax uka utankaskatapxa. Patwa jupanakaxa sapxänxa, sarapxañäni uka utar Jesucristo yanapt'stani sasaxa. Ukhamaxay jilat kullaka, ukapachparakiw jichha alwatan jumanakarux sikt'añ munapxsma, kunasa chuymanakar manti uka. Inasa llakisiñanaka mantchi chuymanakamaru, jan walt'äwinaka. Pero aka alwatanpï Jesucristoxa mantänxa uka utaruxa. Janiw jupax imantasiñ purirkänti. Kunapachatixa nayaxa viajer sarkxa aka café ukpï nayaxa apastxa. Uka wali suma cafeyapï aka Bolivia markanxa achuxa, ukat nayax apnaqastxa. Aka Caranavi markan jakir jilatapï, ukaxa jiwasanakaruxa walja apayanstuxa uka café ukxa. Ukpï nayax Corea markakamsa puriyaraktxa, ukan wali sumapuniw jupan q'apiwipas aka café ukanxa. Kunapachatixa nayaxa aka mochilar apkhaxa, uka mochilaxa walpï thuksanix café, cafeyan q'apipa wali, wali fuertepï. Ukaxa fácil katjañjamaki. Ratukiw amuyapxi café uka mochilankankatapxa. Ukapachparakiw aka alwatanxa Jesucristoxa jakawisar mantixa. Ukapachparakiw q'apixa. Kunjamsa q'api, kunapachatax Jesusax mantki chuymasar ukhax jumanakax amuyapxtati, q'apipï ukaxa. Jesusaxa chuymasar mantki jiwasan jakawisaru. Inas imantasiñ munchi jan khitis yatiñapataki, pero janiw ukaxa ukhamaxa, ukhamjamäkiti. Kunatixa mistsupï chuymatxa. Kunapachatix kusisiñax mantki chuymaru, janis larusiñ munkta, pero larustan jiwasanakaxa k'uchistanwa. Ukhamapï Jesucristox mantantux utaru ukat imantasiñ munänxa. Kunatix Jesucristox mantki ukhaxa taqi kunwa askichi. Ukapachparakiw jakawinakasanxa Jesucristoxa askichix taqi kunsa. Wiñay qhispiyasiñsa jiwasanakaruxa churarakstux. Ak q'uma chuymasarupï Jesucristoxa mantarakixa. Janiwa imantasiñ puyrkiti. Kunayman kasta jilat amuyun ukhamätan jiwasanakax. Yaqhipinakax wali arsur, yaqhipinakax wali amukiraki, ay ukhama. Pero kunapachatixa Jesucristoxa mantki chuymasaruxa, ukhaxa janipï Jesucristoxa imantasiñ puyrkitix chuymanakasanxa. Jesucristoxa kunjamatsa amuyasiyapuniwa jiwasanak tuqi. Kawkhansa, kawkhansa Jesucristoxa amuyañjamakiw mä jaq tuqixa. Kuna trabajonsa, estudionakansa, taqi kunansa. Kunasa mistsuni uka kunakanxa, Jesucristopï mistsunixa. Jupawa mistsu. Jupaxa muniwa Diosan arunakapa qhanañchaña. Ukatpï q'apixa, ukanakapï q'apiyusañ munixa, ukatpï jaqinakaxa wali jak'achasixa maynixa Jesucristompiki ukaruxa. Kawkharusay sarasipkam uka tuqinakan, kunatix Jesucristowa jumanakan jaki. Ka ukharusay jumanakaxa purt'asipkam, Jesucristopuniw mistsu. Jesucristo na chuymapa kuntixa munkixa ukawa mistsuxa. Ukatpï jumanak tuqix Diosaxa wal irnaqañ munixa. Kunjämatix aka Diosan arunkapanx mistkixa, ay uka pachparaki. Jesucristox aunque imantasiñsa munchïnxa, pero jaqinakaxa purinipxänwa kunakaruxa. Kunatixa nan jakäwixarjama, nayra pachanakax wali machiriyätpï. Wal machaña gustasirix narux. Kunatixa amigonakaxa wal jawsasinipxiri. Na jakaxanxa walja amigonakapï utjänxa, khitinakaruti umaña gustkän jupanakaruxa. Kunapachatixa Jesucristoru katuktxa, ukhatxa janipï kunasa chuymaxat mistux, janiw Diosan arunkap ist'añaw saraña, kuna eventonakas utjiwa sas, ukhamanakaw nayatxa mistxänxa. Kunapachatix jupa amigonakax jawsankitun ukhax kunasa chuymaxat mistxänxa. Janiwa Diosan arunkap ist'añaxaw ukaw sarax. Ukatpï jupanakax wal colerasipxän, jumax kunatas pastorätati sasa jupanakaxa wal colerasipxän. Kunjamatix nayra pachanakax wali suma jaqïnawa sasaw jupanakax amuyapxitun narux. Kunjamatixa, kunapachatixa nayaxa qhispiyasiñ katuqtxa, ukhapï Jesucristox nayan jakxixa. Ukatpï uka Jesucristopï nan jakki, ukapï jani kuna machañanakarus sarañ munkitixa. Yaqhipanakaxa aka iglesia tuqir purt'anipxi ukanakaxa. Jesusax jan waliw kunats nayaxa machañ munapuntwa sas ukham yaqhipanakaxa amuyapxaraki. Kunatixa Jesucristo pachparuw jan gustkiti uka machañanakaxa. Biblianx qillqt'atati ukaxa, kunatix jan Jesucristor machañ gustki ukaxa, amuyt'añäni jiwasanakaxa. Kunapachatixa maynixa machantaski ukaxa, janipï walïkiti. Kunapachatixa maynixa wal machantaski ukaxa khitisa controli jakäwimxa, cervezapï controlixa. Ukatpï maynixa jan walinaka lurixa kunapachatix machantatäki ukaxa. Kuna arnaqaschi mayninakarus jan walinak sischi ukhamapï kunayman. Ukatpï jan askïkitixa machasiñaxa aka jakäwisanxa. Ukhamaxaya jilat kullaka. Kunapachatix jan qhispiyasiñ katuqayätxa, ukkhaxa janipï amigonakax jawsankxitunxa. Jupanakax amuyapxän, jawsnak kawkhankaniwsan cultonktwa sasaw contestanstän sasa. Jupax mä enemigjamäxiw sasaw jupanakax amuyxapxän. Nayra pachanakax kunjamayätsa wali amigopxayätpï jupanakampix. Pero kunapachatixa qhispiyasiñ katuqta ukhatxa enemigo Cristo ukham jupanakax amuyxapxitu. Kunatixa nayaxa Diosan utapankapuniyätwa. Diosanakap ist'asa, arunakap qhanañchasa ukhamarak. Kunatixa janiw utjänti pachaxa jupanakampi machasir sarañataki. Ukatpï amigonakaxaxa amuyxapxänxa, aka jilat Andrés ukwar jan jawsxañäniti sas. Kunatsa jan jawsxapxitunxa, jupanakaxa amuyxapxänwa, uñjxapxarakitunwa, mä jan wali jaqirjama, enemigo Cristo ukhamaru. Ukhamakiw enemigjamakipï jichhakamaxa jupanakaxa amuyxapxitun narux. Kunatsa jupanakax nayar jawsanipxitunxa. Kunatixa nayampipï machasiñ munapxi, ukatwa jupanakaxa jawsanipxi. Ukatpï Jesucristo aka Diosan arunkapanxa siskixa. Mä utaruw mantäna. Jupax janiw munkän khitis yatiñapa, pero janiw ukaxa puyriskänti. Kunatixa jupaxa Dios pachpanw yuqapänwa. Kunatix wali ch'amanïnwa, munasiñan phuqt'ata ukhamarakïn jupax. Mä jan walt'at jaqisti kunjamaraki jan sarkaspasti Jesús sakarusti, ch'amanïchixay jupax. Ukatpï jaqinakaxa sarapxän jupanak jak'arux. Jachapxi nayraqatapan ukax. Ukatpï Jesusax jan munkänti khitis yatiñapxa. Ukatpï mä warmix jupax jak'aru purïnxa. Uka warmisti yanapt'itay, phuchhaxaw jan walt'ata sänxa. Ukat Jesucristox amuyasïnxa, janiw imantasiñ puyrkiristi. Kunjamarak nayast imantasiristi, aka warmin phuchhapax jan walinak pasaski, yanqhanakan mantat ukhamarakiwa, sasa. Ukhamarakipï Jesucristox irnaqänxa. Jichhaxa uñjat'añäni Diosan arunkapa. Aka 25 t'aqanxa kamsisa, warmisti Jesusa uka katap ist'asinxa, jupan ukaruwa jutäna. Phuchhapax yanqha ajayun mantatäpat layku. Purinïsinsti Jesusax nayraqataparuw killt'asïna. Ukhamaxa aka warmixa mä jan walt'añapï jupan jakawapankänxa. Kunatix phuchhapaxa yanqha supayanakan mantatänwa. Mä akatjamatakwa uka phuchhapaxa arnaqaschïna, coleraschïna, utatsa iskapt'xchïna. Ukham wawax jumanakan utjapxaraktamti. Ukham sipï aka qillqatanakax. Ukhampï jakänxa aka warmin wawapax. Mä akatjamat wararirakïna, kun jaltxänsa, inasa nuwaschïna ukhama, kunatixa yanqha supayapï jupan jakänxa. Janiw jupaxa amuyasiñ puyrxänti, khitis jupan jakawip apnaqänxa, supayapï apnaqänxa. Kunapachatixa nayaxa seminarista akayät ukkhaxa, walja jilat kullakapï iglesianakanxa utjapxänxa. Kunapachatixa mä chacha warmipï nayar jak'acht'asitun ukkhaxa. Jupanakax sapxitun wawaxawa mä jan walt'äwini. Kunatix janiw anqar mistsuñ puyrkiti, utankakiwa sas. Ukatpï sapxitun, jumax seminaristätaw, nayarux, nanakarux arxayt'apxitasmaw sasin. Ukatpï nanakax purt'aptxa utaparuxa. Kunatix nanakax paninipuniw visitarux sarapxirïtxa. Kunatsa ukham paninipun sarnaqapxirïpachätxa. Kunapachatix maynik saraspkhuxa amuyupawa juparux atipt'aspa. Ukatpï paninipuni sarnaqapxixa. Ukatwa panini sarapxayätxa, nanakaxa uka utaruxa visit'iri. Uka familiax nanakaruxa, nanakaru direcciónsa churapxarakituna. Ukatwa nanakaxa sarapxayätxa, visit'irixa. Kunatix timsa tukt'aptxa purkasinxa. Janiw khitisa puedxa ist'aqapkitunti. Kunatix mayampa tim tukt'aptxa, ukat ist'aqapxitu mä señoritapï. Mä señoritaw ukankaskatayna. Kunatix mamapax explicapxitu nanakarux, jupax 30 maraniwpir utat jan mistkiti, sasina. Jumanakax Diosan arunkarap arxayart'ayanipxit ukar sas. Ukatpï nanakaxa Diosar iyawsasin sarasipkayätx ukarux. Kunachataxa puriptxa, uka utaruxa, mantapt utaru qunt'asipxta nanakaxa. Nanakax panini puriptxa, qunt'asiptxa, ukatpï nanakaxa saptxa naxa Andrés sas sutinïptwa ukham sasina. Ukat nanakax saptxa, Diosan arunka jumaruxa arxayt'añ munapsma sasina. Jupas, uka señoritas nanakar sapxitunwa, wali gordätwa nayaxa sasina. Pero kunapachatix nanakax uñjapxayät janiw ukhamäkänti. Taqi jaqinakaw nan callinakan uñch'ukipxitu wali gordätaw sasina. Ukat jan callir misuñ munkti sas jupaxa sasina. Ukat nanakaxa jupar sasipkayätxa, janiw jumaxa wali gordäktati sasina. Pero jupax janiw amuyt'asiñ purirkänti. Kunatix nayaxa gordätwa saskipuniw arsuskänxa. Jupaxa wal amuyup tuqipï ukham, ukhamänxa. Nanakax amuyapxayät Diosan arun arxayañän ukat jupaxa amuyt'asiniw sasina. Ukhampi ukanxa nanakaxa aruskipt'asipkayätxa. Jumaxa janiw gordäktati sasin nanakaxa sasipkayät, jupaxa nayax wali gordapunïtwa sasawa. Ukatpï Diosan arunakapxa nanakaxa uñjat'apxayätxa. Ukat sapxayät, jumax ist'asmati Diosan arunakapxa sas. Kunapachatixa Diosan arunakap ist'asipkayät ukax jupaxa ikxakïnpï ukarutan. Nanakaxa may sustkasipxayät ukaxa. Señoritaxa wali askikhamakïnwa. Kunapachatixa nanakax Biblia jist'arapxayät ukaxa wali fuertepï ikxänxa. Nanakaxa may janiw Biblia munirjamäkiti sasa. Ukham amuyapxayät nanakaxa. Nanakax sartayapxayät kunapachatix ikxän ukhax jumax iktaw sasina. Kunapachatix sartänxa ukhax sänpi. Nayax janiw ikti, janiw mayskis ikti sasa. Ukat nanakatakixa mayjamaxänpi. Ukat mayampi nanakaxa Biblia uñjat'añäni sasaw sipkayät. Wastatxa jupax ikxarakikïnwa. Ukatpï nanakax amuyapxayätxa, may jan waliwa akanki sasinta. Ukatxa nanakaxa jist'antxapxayätwa aka Bibliaxa. Kunatixa Biblia jist'arapta ukhapï ikxän jupax ukata. Ukatwa Biblia jist'antawsin wastatxa, juparuxa arxayapxayätxa. Diosxaw yanapt'ätam, jan jumax llakisimti sasina. Jumaxa, nanaka Biblia, kunapachatix Biblia jist'arapta ukhaxa, jumax iktawa sasaw nanakax sapta. Janipuniw amuyaskti kunapachati ikt ukxa sasaw six jupax. Kunats jumax ikta sasaw nanakax jupar sikt'apxayät, jupaxa sänpi, janiw paqar arumax nayaxa ikkapunti sasina. Kunatixa p'iqixanwa arxayitu mä jaqjama. Jumaxa monte tuqir mantam sasina. Ukatwa jan ikti sasaw uka señoritix säna. Paqar arumaw ukham arnaqanitu amuyux tuqinxa sasina. Ukhamaxa, p'iqi amuy tuqin ukham wal arnaqanitu, janipuni iktapin lugar churkituti sasaw jupaxa arsuna. Ukat nayaxa sariritxa monte tuqinakarux sasaw jupax arsunxa. Kunapacha aruman nayax saririt sasaw jupaxa arsuri. Kuna mä películakaspas ukhamaw jupax arsuna. Jupaxa asxarayätwa ukampisa sarayätwa aka monterux sasaw jupax san. Kunapitaxa monter purkänxa ukhaxa. Purinxtwa jan arxayxistati sayätwa. Ukampisa p'iqixanxa muytam, muytam sasawa jupaxa arxayaskakitünwa sänwa uka señoritaxa. Ukatwa monten wal muyuritxa sasaw sixsi. Paqar arumaw ist'irït uka, ukham arusiñxa p'iqixanxa sasaw jupaxa parliri. Ukat jan ikirikti arumax sasina. Monte tuqiruw arumanakax sarirïta, ukanwa muyuskirïta sasina. Uka supayamantan juparux. Ukatpï uka supayax yatipï seminaristanaka purint'añätapx uka utaruxa. Diosan arunakap arxayañatapx ukatpï supayax apsutaynax ukham monte tuqir jan Diosan arunakap ist'añapataki. Ukatpï kunapachatix nanakaxa Biblia ist'arapkxa ikxänxa. Ala jan amuyunipiniw ikt'xixa, kunapachatixa Diosan arunapxa nanakax ist'arapkxa. Ukatpï nanakaxa jupampi aruskipt'aptxayätxa. Kunjamti aka Biblian mistkixa, ukapaspjamarakïn ukaxa. Kunatixa jan wali ajayunakapï aka warmin wawaparux mantxänxa. Ukatpï mä akatjamat inasa jupax arnaqaschi, jachi ukham janiw askinjam jakañ puyrkiti. Ukatpï aka mamapaxa ist'änxa, kuntix Jesucristoxa luraskän ukanakxa. Ukat jupax amuyt'asinxa. Jupax amuyt'asin, Jesucristo aka jan walt'äwxa askichaspa sasa. Ukatpa Jesucristorux sänxa, Dios Tatay, yanapt'asitay, akaw phuchhaxaw jan wali ajayunakan mantataxa sasa. Janiw jupak sufrkiti, jan ukasti nayampachaw sufripxta. Ukpï Jesucristox ist'änxa. Ukatka Jesucristoxa juparuxa jaysänxa kamsisa. Aka 27 t'aqanxa kamsisa. Jesusasti juparux sänwa: Nayraqata wawanakay manq't'asipxpan. Janiw wakiskiti wawanakat t'ant'a aparasin jisk'a anuqar churaña sasa. Aka warmi kunjam suyt'pachän Jesucristoru. Jesucristoruxa suyt'än wali ch'amanichxay. Jupaw yanapt'itani sasa. Pero Jesucristox kamsasa jupar jaysänxa. Jumanakaxa amuyawxtat kamsas jaysän Jesucristoxa. Nayax t'antxa wawanakaruw churtxa sasaw jupax sänxa. Nayax aka t'antxa janiw anuqaranakar waxt'kiristi sasina. Kamsañs munaskänxa, janiw nayax yanapt'kirismati, nayraqataxa wawanakaxaruw yanapt'iristxa. Jumax mä anuqarar uñtasitätaw, janiw jumarux yanapt'kirismati. Nayax yanapt'ä nayraqat wawanakarux sasaw jupaxa saskänxa. Mä uywakaspas ukhamaruw uñjänxa uka warmirixa. Ukhamarakipï aka alwatan jilat kullak jumanakaxa jan walt'äwin jikxatasipxta. Uka warmi, ukhamarak jumanakax purt'anipxsta aka alwatanxa. Aka jan walt'äwinak askichiñapatak. Ukat jumanakar sapxiristam Jesucristoxa, jumanakax jan wali jaqïptaw, uywar uñtasitaptaw, jan wali jaqinakäptaw, janiw jumanakar yanapt'apkirismat. Ukham sas Jesucristo jumanakar sapxiristam, kunjams jumanakax amuyasipxasma. Kunjamarak jumanakasti jikxatasipxasma ukhasta. Janiw jisk'achañ munkiti. Janipï jaysañ munkitixa. Kunasa ukhamanak ist'asaxa aka warmixa kunjamsa jaysarakïn Jesucristoruxa. Uka jan wali arunakjamänwa jupatakixa, aka warmitakix, pero kunjamsa jupaxa jaysänxa, aka 28 t'aqapanxa kamsisa, taqini ullart'apxañäni. Warmisti Jesusarux sarakïnwa: Ukhamaw, Tata, ukampisa jisk'a anunakampachaw mesa manq'at suyasinxa manq'apxi wawanakasa. Jalataykis uka manq'a t'unanakxa, sasa. Kunatix Jesucristoxa mä uywarjamapï, anuqararjamaw uñjaskänxa aka warmirux. Inas ichha alwatanxa jumanakaxa purt'anipxsta. Mä uñañt'äwi parlt'asiñäni. Mayni purt'anispa aka alwatanxa. Pastor, oracionwa nayaxa maytha. Ukat pastoraxa saspa: Janiw urkiristi jumatakix, janiw juma ofrendktas, diezmktas, janiw urkiristi. Jumax janchi tuqikiw jaktax. Ichhati jumax akar jutta, janiw uraraqkirismati, sarxam, sas saspa pastorax. Puertampis istkataspa. Kunjamsa uka jaqixa amuyasispa. Colerasispawa. Aka coreanito. Chuymapanxa kuna amuyusa mistsurakispawa. Ukhamtixa lursnakuxa wali jan walt'atawa jikxatasispa maynixa. Jan walt'atapuniw jikxatasispa. Ukapachparakipï chach warm jakäwinxa. Aka chacha warm jakäwinxa walirakipï jan walt'äwinakax purinirakix, nuwarsipxi ukhamanaka. Kunatsa nuwarsiñanakarusa puripxi. Kunatix mayniw jisk'achix maynirux. Jumax janiw kunans yanapkistati, janiw kuns yatktati sasina. Ukatpï jisk'achixa maynirux. Ukatwa maynix wali jan wali jikxatasi chuymapan. Aka Biblian kunjamatix aka warmir siskän ukhamaru. Ukapachparakiw jilat kullakasa nuwasiñarus puripxaraki, jumax janiw yanapkistati sasina, kuna arusiñanaksa arusipxaraki. Ukham jisk'achasina. Nayawa suma amuyunïtxa sasinxa. Uka urasax wali ch'amapï uka katuqañaxa, uka jisk'achäwinak katuqañaxa. Pero ukampisa aka qillqatanakax kunjams mistsuxa, aka warmixa wali suma amuyunpï. Kamsaskänsa Jesucristoxa, nayraqatpachax wawanakax manq't'aspan. Kunatix janiw askïkaspati anuqarar waxt'añaxa sasina. Wali ch'amjamänpï uka katuqañaxa. Pero ukampis kunjamsa katuqän aka warmixa, warmisti Jesusarux sarakïnwa, ukhamaw Tatay, ukhamaw Tatay, sasaw jupaxa sänxa. Taqin ullart'apxañäni jilat kullakanaka, kamsisa kunjamsa aka warmixa jaysi Jesucristoruxa. Ukhamaxa taqini ist'apxañäni. Kunjamsa aka warmixa jaysi, ullart'apxañäni. Ukhamaw tatay, sasaw aka warmixa respondinxa. Kamsañch muni ukhamaw tatay ukaxa. Sañ munanpi, si ukhampuniskiw Jesucristo, nayax anuqaräskapuntu sasina. Mä chach warm jakawinx kunjamarakispas ukaxa uñacht'asispa. Jumax jan walïtaw ukhamatwa sasa aceptañaxa. Ukhamxa wali mayj amuyt'añjamapi. Kunapachatix Jesucristox siskänxa, jumax jan walïtaw anuqarar uñtasitätaw sasax. Waljaninakaw ukham ist'asax, jan walpi jikxatasipxasna jiwasanakax. Nayax anuqarästxa ukhamaxa, jan wal kuna anuqañs munapxarakisma. Inas chistosjamächi, pero jumanakaxa, jumanakan amuyt'asipxañamatakiwa. Aka warmin chuymapjamäspa chuymanakasax. Ukhamaw tatay sas jaysna, ukawpi wali askix. Ukhampuniskiw tatay. Anuqaräskapuntu. Janiw nayaxa askïkti suma arunak katuqañatakis sasax. Jesucristo jumaw razonanïtax. Nayaxa anuqarar uñtasität. Mä anuqarast kunraki arsuspa, ukham sañwa munaskänxa aka warmix. Ukhamaw tatay sas uka arumpix. Ukampis nayaxa munapuntwa phuchhaxaxa qullatañapxa sasa. Aunque anuqaräst nayaxa, pero jumawa ch'amanïta, jumaw yatiñanïta, jumaw taqi kuns askichasma saskänwa aka warmix. Aka ukhamaw tatay, uka arumpix ukwa sañ munaskänxa. Ukhamarakipï Corea markanxa cuentonakax utjarakixa. Mä pueblitonwa Corea markanxa jakapxi jilatanakax. Jilïr jilasti kamsatänsa, Nolbu satänwa. Inas jumanakax aka cuentonak ist'apxirïsta. Pero jupax aka Nolbu ukaxa wali ch'amanïnwa, qamirirakïnwa. Jupaxa jakanpï taqi kuna utjirinakani. Sullkiri ukasti kunjamänsa, Jumbo satänwa, pero jupax wali jan kunani ukham jakasïnxa, wali pisjañäna. Ukampis walja wawanakinirakïnwa. Mä docenachïna, ay ukham wawanïna jupax. Ukatpï, ukan wawanakapax manq'añatjams wali t'aqhisipxänxa. Ukat mä urux warmipax sänpi. Sänxa chachaparux, akham pisjañan jakastan, jiwasax ukhamat jiwañanist, jilam jak'ar saram, jupax wali qamiriw sasina. Ukhamas, uka chachapaxa janipï sarañsa munkäntix, kunatix jilapax qamirichïnsa ukaxa wali mich'änwa jupaxa, uka jilïr jilapax wali qamirikchïnsa ukaxa wali mich'änwa. Ukatpï aka sullkaki ukaxa jan sarañ munkäntix. Kunapitix may, kuna yanapt'a mayir sarkäx ukax inas nuwjanchitaspa sasaw jupax amuyänxa. Ukatx uñjarakïn wawanakapax jiwirjamänwa manq'atjama. Ukatwa saränxa jilap jak'arux. Jilata, nayaw purintha sasawa jilap jak'ar purina. Kunatix jilapax janiw ist'aqañs munkänti. Kunatixa yatïnwa may, kuna mayiris utkän ukxa. Ukatwa aka sullkir yuqax sänxa, jilata yanapt'itay, wawanakaxaw manq'atkamjiwxi sasina. Kunatixa aka jilïr jilapax wali mich'änpi. Wali utjirinakan ukhamän, pero wali mich'änwa, janiw kunsa waxt'añ munkänti. Nayax wali ch'am watuktwa akham qamiriñatakix, janiw kuns churkirismati sänwa. Ukampisa aka sullkir yuqax janiw sartasiñ munkänti puertapatxa. Wawanakaxaw jiwani, jan yanapt'kität, janiw sarkäti sasa. Ukat aka ukhamwa. Ukampisa aka sullkiri ukaxa walpi mayiskänxa. Mayiskänxa, kunaksay waxt'ita sasa. Ukampis qamirin warmipaw phayaskänxa, cocinanxa. Corea markanxa wali kulthapisix arrosanakax. Ukatwa aka jisk'a lawitanakampi nanakax manq'apxarakta. Akanxa janiw ukhamäkiti arrosax. Ukhamapï aka jilïr jilanxa warmipaxa phayaskänxa, jach'a cucharonampi arrosanakxa. Kunapachatix uñjänxa, chachapar ukhaxa, aka chachaxax yanapt'aniw sullkaparu sasa. Kunatixa aka sullkiri ukaxa mayiskakïnwa, janiw sarañ munkänti. Inas jilapaxa sarxam saskchïn, pero ukampis mayiskakïnwa. Kunatixa qamirin warmipaxa uka arrozampipï jaqtänxa aka chachapan sullkaparux. Kunatix arrozaxa wali kulasix, ukat ajanuru kullkatasïnxa. Ajanut apaqt'ascha jupaxa manq't'asïnxa. Wali sumawa, wali yuspagaränxa ukham jaqtatapatsa. Aksa maysa ajanut jaqtanirakit sasaw sänxa. Ukat mayamp jaqtarakikïnwa ajanut, kun sumas arxayista sas. Ukampisa wal yuspagaränxa aka sullkaki ukaxa. Ukatwa sarxänxa. Kunatsa ajanupan utjänxa, arrozapï wali kulkatata utjänxa. Kunatixa Corea mark arrozaxa wali kulasiriw, janiw akanjamäkiti. Qalltpachanxa wali jan waljamänwa aka sullkatakix, kuntix manq'ampi jaqtanitu sas. Pero ukampinsa kunapachatixa uñji arroz ukhaxa, jupax mayinpi mayamp jaqtanikiti sasina. Ukhamaw ajanupan walja arrozanakasa jilt'änxa. Wali chistjamächi, ukhamas, pero ukhamaw pasänxa. Ukapachparakipi jakäwisanxa, jiwasaxa jisk'ar tukt'añasaxa. Janis, inas jan jiwas amuyusarjamäkchi, pero jiwasax jisk'ar tukt'aña, uka wali askixa jakäwisatakixa. Kunapachatix jumax jisk'ar tukt'taxa, ukhax kunjamas chuymamaxa, kunas wali askixa. Jumaxa anuqarar uñtasitätaw, t'ant'ax wawanakatakiw sasaw arsuskän Jesucristo. Ukampis Jesucristo, uka warmixa kunjamans chuymapaxa, wali pampar tukt'atänpi chuymapaxa. Ukatpï Diosan waxt'äwips katuqarakïnxa. Jisk'ar tukt'añaxa Diosan waxt'äwip katuqañarakiw. Kawkhantix Diosan waxt'äwip katuqi ukhanxa wali k'uchisiñas utjarakiwa. Inas Jesucristoxa anuqararjam uñjchinxa, pero jupaxa aka warmix kunjamsa juparu jaysänxa, ukhamaw, Tatay, sänwa. Nayax anuqaräskapuntwa, ukax chiqawa, jumaw razonanïtax saskänwa Jesucristorux, jumaw chiqätax saskänwa, anuqarjamäskapunt nax sas. Ukampis nayax jan walt'añan jakasta sasaw jupax saska. Anuqaräkasinx nayax kunjamraki aka jan walt'äwis askichiristi, jumaw Diosätax, jumaw yanapt'itasmax sasaw sän aka warmixa. Uk ist'asax kamsänsa Jesucristoxa. Aka San Mateo ukanx uka qillqt'atarakiwa. Aka jaljapaxa 15 uka tuqina. T'aqapasti 24 ukhana. Pachpa qillqäwinakaw akanxa parlaskaraki, pachpatrakiwa. Pachpa warmitwi parlaskarakix akanxa kamsisa. Ukapachaw Jesusax sarakïna: Diosax khitanituwa Israel markan chhaqtatäkis uka ovejanakar thaqiri sasa. Uka warmisti killt'asisinwa Jesusarux achikt'asïna: Tatay, yanapt'akitay, sasa. Ukharux Jesusax sarakïnwa: Janiw walïkiti wawanakat t'ant'a apaqasin anqanqir anunakar churaña, sasa. Ukampis uka warmix Jesusarux sänwa: Jis, Tatay, ukampis anunakaxa uywirinakan mesapat jalaqkis uka t'ant puchunaksa manq'asirakiwa, sasa. Kamsaskänsa warmix. Anuqarar uñtataskapunt, janiw kuns lurkapuniristi. Pero jumaw Diosan yuqapatax, jumax kuntix arsktax ukax chiqawa saskänwa. Yanapt'itay, Tatay, saskänwa jupax. Jumaw aka jan walt'äwxa askichitasma sasina. Ukat kamsaskakisa Diosan arpanxa. Jesusasti juparux sänwa: Warmi, kunja jach'asa iyawsañamax, kunjamatix munkta ukhamay luraspan sasa. Ukspachaw uka warmix phuqachat k'umarapxtxänxa, phuchapax k'umarapxtxänxa. Kunapachatix chuymasaxa wali jisk'ar pampar tukt'atax, ukhax Diosan churäwipx katuqapañaniwa. Uka chuympi Jesucristoxa uñjänxa. Jiwasax inas amuyas, kunjamarak aka warmist anuqarät saspasti sas. Pero Jesucristoxa yaqha kastwa juparux uñjaskänxa. Kamsäns Jesucristoxa aka warmiruxa. Kamsaskänsa, juman iyawsañamax wali jach'apuniwa saskänwa Jesucristoxa aka warmiruxa. Inas jiwasan amuyasitjamaxa, wali jisk'achatjama uñjstan aka warmiruxa. Aka warmix wali jisk'a chuymaniw sas, ukax chiqapï. Pero Jesucristox kunjams uka warmir uñjaskänxa, kamsis aka Diosan arunakapanxa. Iyawsäwima wali jach'ax saskän Jesucristoxa. Ukhamaxay jilat kullaka. Kunaw jach'ax sänsa, iyawsañama wali jach'ax saskänwa aka warmiru. Jumanakax kunjamsa amuyapxta aka jach'a iyawsaña ukaxa. Jumanakax kunjamsa amuyapxasma wali jach'a iyawsañani ukarux. Chuymax wali pampar jisk'ar tukt'atañapunïna. Aunque jan walirjamas uñjchinxa, kuna rechazonaks katuqchina, pero iyawsäwipaw jach'änxa aka warmixa. Aunque anuqar siskchitusa, kun siskchitusa, pero jupaw Tatitun yuqapax, jupaw munasitu naru, jupaw yanapt'itana. Ukaw, ukapï chuymapan jakänxa aka warminxa. Inas jan wal uñtanïnsta, anuqarjamats, ukampisa Jesucristo yanapt'itani sasa. Jichha alwatanx jilat kullak jumanakax kunjamsa amuyasipkta. Inas amuyasipksta, nayaxa jan walïtwa sasina. Aka warmir uñtasitjama. Pero aka warmixa wali jach'a iyawsañanïnpi. Jesucristox saskchïn inasa anuqaräta ukham amuysma sasina. Pero jupax kunsa iyawsänxa, jupaxa sänpi Jesucristox nayaru munasitu yanapt'apunitaniw sasina. Kunas pasänxa ukatxa, ukatpï phuchhapaxa qullata uñjasirakïnxa. Ukhamaxa aka Santiago libro uksa uñjat'arakiñäni. Santiago jaljapax 4:1 kamsisa. Kawkitsa juti jumanakan taypin jan walt'añanakaxa, ukhamarak guerranakasa jan wali amtatanakamaxa, chuymanakamakanxa. Kamsisa, kawkhats uka jan walt'äwinakax juti siwa aka Diosan arunakaxa. Aka Diosan arunakapax ukham sipï, jumanakaxa kunsa jikxatatañ munapxtanxa, jan jikxatirjamäsikti jiwawayapxtawa, kunatsa envidiasipxtapuntawa, jan jichha jikxatirjamäsiksta, chhaqhawayañanakaru, nuwasiñanakaru uskusipxta. Janiw kuntix munapkta ukxa jikxatapktati Diosat jan mayisipxatamat layku. Kamsisa aka Diosan arunakapaxa, nuwasiñanaka, guerranakas utji kunatsa, jiwasan jan wali amuyusatpï. Ukatpï nuwasiñanakax utjixa. Akhata mä tuqu jumanakampi parlt'asiñ muntxa. Aka pusi t'aqanxa kamsaskisa, jan Dios chuyma jaqinaka, janit jumanakax yatipkta akapachampi, sumankañx Diosampi jan walinkañatapxa sasax. Ukhama, ukapachparakiwa Efesios libronxa arst'askaraki. Kamsa, akapachan sarnaqäwinakaparjamaw jakasipkta, kawkïr ajayutix ñanqha ajayunakaru apnaqki ukhamarak. Ukhamwa arst'aski aka Efesio libronxa. Supayapï apnaqix akapachanxa. Kuntix jaqinakaxa juparu arkañapataki. Ukapï Dios contraxa. Kamsaskisa Diosan arunakapanxa. Taqi jiwasanakax ukham nayraqpachanx jakayätanx, munañanakasarjama sarnaqasa. janchi munañakaparjama phuqt'asina. Khitinakatixa aka mundompi wali amigopxi ukkhaxa, ukanakaxa Dios contrawa saski, sañ munaski aka Diosan arunakapaxa. Kunatixa aka mundo pachaxa supayar katupi, ukatpi jiwasa kuntix munktan uk lurayañ munstuxa. Diosax kuns may jupaxa, Dios awkixa muniwa jupa irpnaqaña jiwasanakaru. Ukampi supayaxa aka janchiñ munañanakapï churañ munarakstu. Uka tuqirakiw irpnaqañ munarakstu. Ukatpï uka Santiago libronsa ukhamxa arsuskarakix. Kamsaskisa aka Santiago libronxa, ukanxa mistsurakikiwa kunjamtix chuymasaxa, kunjamañapasa ukxa. Diosax khitinakaru jan wal uñjansisa, wali jach'a jach'a chuymanïki aykuwanakaru. Kunatix ukanakaxa aka mundo ukankirinakamp amigopxiw ukatwa. Kuntix janchipax munki ukakwa lurañ munapxi. Ukatpï Diosan enemigowapxi jupanakaxa. Ukatwa Diosaxa jan munkiti jupanakaruxa. Khitinakatix Diosar jisk'arjam uñjapkixa, jupanakaru Diosaxa jan katuqkiti. Ukapï janchin munañap lurañaxa. Ukatwa wali ch'amaxa. Diosax, ukatpï Diosax jan katuqañ munkstutix jiwasanakaruxa. Kunjamatix jiwasanakaxa wal nayraqatar sarañ munañän, ukat maynix nukt'ankstani ukhax janiw askïkit, nayraqatar sarnañjamäkit. Ukhamarakipï Diosax jiwasanakaruxa jan katuqañ munkstutix. Ukampis Diosaxa wali waxt'äwinaksa churañ munix khitinakatixa jisk'a chuymanïpki jupanakaru. Diosax janiw munkiti akapachan khitisa janchi tuqirjam jakañapa, uk janiw munkiti. Ukatpï jiwasanakax Diosarpï mayacht'asiñasax, kunatix Diosaw churstani taqi kunsa. Diosaw churstani kuna waxt'äwinaksa. Jiwasanakax yattanwa aka kunjamtix Diosax munki chuymasxa ukxa. Ukampis jakaskaktanwa janchisarjama, amuyusarjama. Uka amuyunakapï supayan amtäwinakapax. Inas aka alwatanx kunayman kasta temanaks parlt'asiraktan. Aka warmixa kunjamsa katuqänxa Diosan waxt'äwinipa. Kunapachatixa Jesucristoxa juparuxa jan walirjam uñjaskän ukhaxa, kunjamsa aka warmix jaysänxa Dios awkiruxa. Inas jumanakar uka pachparaki jan Jesucristoxa katuqañ munknäkstam. Janiw jumanakatak nayax jutkti sasan. Nanax wawanakaxatakiw jut sas inas sapxtam aka alwatanxa. Jumanakax anuqaranakjamäptaw sas sapxiristam uka. Jumanakax kunjamsa, jumanakax jaysapxasma Jesucristorux. Kamsas jaysapxasman Jesucristor jumanakax. Ukhamaw tatay, janiw kunakts anuqarar uñtatätwa sasas. Pero nayaxa muntwa, jumana yanapt'äwim nayax munta. Kunjamtix aka Biblian qillqt'atax, jumaw yanapt'itasma aka phuchhaqan qullasiñapxa sasa. Ukhapï katuqänxa wali jach'a qullasiw. Inas nayaxa aka seminaristanakar urasax tuqintaraksta uka pachpa. aka iglesia taypins, jumax sarxam utamaru, janiw askïktati aka iglesiankañamatakix jumax sasa. Jumax sarxam, utamar sarxam, supayamar servicinkakim sasaxa, sasas inas tuqints nayax aka iglesianxa. Jupanakaxa jan wals amuyasipxi. Ukat yaqhipanakax amuyt'asipï, janiw supayar servir sarkiristi sas, yaqhipanakax sarxapxaraki. Ukhamanakas pasaskarakipï aka iglesia taypina. Nayanx wali askïspapï aka seminaristanakax aka warmin chuymapjamaspa, chuymanakapaxa. Ukkhax Jesucristox taqi kunan jupanakarax yanapt'arakispa. Jupanakan chuymapaxa Diosar katuqañatakispa. Inas anuqarjamaras, pero Jesusaw yanapt'itaspa naru sas ay ukham chuymanispa. Jesucristox taqi kunwa churaspa. Kunjamtix aka warmir Jesucristoxa taqi kunsa churkäna ukhamara. Uka pachparakiw jilat kullaka aka alwatanxa jiwasanakax katuqsna. Aka alwatanxa iyawsäwi wali askixa jiwasanakanxa. Jesucristow yanapt'apunitanix sas. Inas anchitaxa jan walsa arxaychitu, pero jupaw munasitu nayru jupaw yanapt'itani. Uka iyawsañäni ñasaw jiwasanakax. Ukapï ist'asiñaxa Diosan aruparjamaxa. Uka pachparakiw aka alwatan jilat kullaka jumanakaxa katuqapxañama aka warmin chuymapxa. Kunjamatixa aguaceroxa purintanki alaxpachatxa, ukax janiw mawjarkiraskiti, kunjamas uka umaxa jaliwa, janiwa mawjankakiti. Ukatxa kawkharusa kiranuqti uka umaxa, kawkhatixa wali manqhapachaki ay ukharu. Ukatpï jakaw, jakancha kuna mana alinakarusa churarakixa. Uka pachparakiw aka alwatanxa, jiwasanakaxa, chuymanakasxa, alt'añasaxa, Dios nayraqatanxa, wali pamparuki. Ukharupï Diosaxa jiwasanakarax yanapt'stanixa. Jakañas wiñayatakiw ukhan katuqañänixa jiwasanakaxa. Ukhamarakiw walja jaqinakarus jiwasanakax arxayt'stan Diosan arunakap. Ukampis yaqhipanakax janipï katuqañ munkitix Diosan arunakapxa. Ukax janiw nayaru rechaskituti. Jan ukaxa jiwasaxa uñist'ayastanxa ay Diosan arunakapxa aka Bibliaxa. Yaqhipanakax katuqapxiw Diosan arunakap, pero yaqhipanakasti janiwa katuqapkiti. Khitirusa jupanakaxa rechazasipki, janiw rechazapkiti pastor Andrés ukaru, jan ukaxa aka Diosan arunakap rechazasipki. Ukatpï amuyapxañasax, kunatrak Jesucristost jiwañar uskusisti, jupax janiw juchanïkänti. Ukhamapï aka alwatanxa Jesucristow wal munasistu taqi jiwasanakaru. Ukatwa jupaxa q'ipxaruway janchi pachpaparu juchanakasa jiwañataki aka cruz tuqinxa. Kunapachatix Jesucristox jiwki ukhax q'umachxstu, janich q'umachkistu jilat kullaka. Taqirupï q'umachxstu juchanakasxa. Janiw juchanak nayra juchanakakxa. Jan ukaxa kunapachkamay jiwasa Diosax jakañ mayt'kstan ukkhakamaw q'umachxstu. Uka arunakpï jiwasanakax uñist'ayarakstan jaqinakarux. Ukax janiw jiwasan arusäkiti. Jan ukax Diosan arupapï. Jiwasanakax uk ist'asax kunjams katuqtanxa. Sí, ukhampuniskiw sasax. Kun khitinakaxa qhispiyasiñ katuqtan ukanakax yattan. Kunjamatix Jesucristox janiw juchanïxtat sistam ukkhax jiwasaxa katuqañasakiw, ukhamaw tatay janiw juchanïxti sasin, aka warmjam. Ukatpï Diosan jach'a waxt'äwinakapax mä jaqirux purirakispax. Ukatpï alaxpach markarus jiwasanakaxa mantsnax. Ukat Jesucristox jiwasanakarux uñtantstan, kunjama. Jumax jach'a iyawsañanïtaw sasaw jiwasanakarux uñtantstan. Kunatix jupan jiwäwipi jiwasanakax katuqtanx jak'awisanx. Cruzan jupaxa jiwawayi jiwasanak layku. Uk jiwasanakax iyawstanwa. Kunapachatix aka Diosan arkap arxaytan maynir ukhax maynix sipï. Aka salvación katuqasax juch juchachasirakikirist, uk jumax janit juchachaskta sasa. Ukampisa Jesucristoxa q'umachawayxiw taqi juchanakasa. Inasa jiwasanakaxa pantjasiñan jikxatastan Diosan salvacionap katuqasinxa. Pero uka pantjasiñanakampachpï Jesucristox apawayxix, ukpï jiwasax iyawstanxa. Aka salvación katuqtan, ukat nayraqatar jan pantjasiñanakas utji, uk janiw q'umachkitut sas inas yaqhipax amuyapxsta. Pero kunapachatix Jesucristoxa cruzan jiwki ukhaxa, taqi juchanakpï q'umachawayxtux, uk jumanakax iyawsapxtat jilat kullak, jan ukaxa jumanakaxa ukanak chikatxa kirayu chikat juchxa sasacha amuyapxaraktax. Ukhamaxa Diosan arup ullart'asin jiwasanakaxa ullart'akipuniñäni Diosan arunakapxa. Aka Hebreos libro, jaljapasti 9, t'aqapasti 12. Jikxatapxtati jilata kullaka. Cristox sinti qullan chiqaruw manti, janirakiw cabritonakan ni vaca qallunakan wilapa luqtirisa, jan ukasti jupan pachpa wilapa luqtasiriw manti. Mantawayi ukatsti wiñay qhispiyasiñ jiwasanakatak jikxataraki. Kunjamatixa nayra pachanakaxa luqtapxänpi ofrenda waka qallunak tuqi, juchanak q'umachasiñataki. Uka ofrenda jiwayasaw Diosar luqtapxänxa. Kunjamatix saski aka Diosan arunakapaxa. Janirakiw cabritonakan ni vacanakan qallunakan wilapa luqtiris mantkit saskiwa. Nayra pachax uka ofrendanak luqtapxän, pero uka cabritonak waka qallunakax janipï wiñayataki juchanakxa q'umachañ munkäntixa. Kamsisa aka Diosan arunakapax. Janiw uka waka qallunakan wilapampi mantkiti siw Jesucristoxa. Jan ukax pachpa wilapampiw manti. Ukat wiñay jakañ jiwasanakatakix churstux. Biblianx qillqt'ataw inas pantjasiñanakan utjsta, taqi kunas ukanakampachwa Jesucristox q'umachxtux siw. Kamsisa aka Diosan arunakapax chiqarakiwa, turunakana, cabritonakana wilanakapampi, ukhamarak qachu waka qallunakan qillanakapampi, altar manqhankirix utjki, juchan raranakaru ch'allxatañataki. Ukhamwa parlaski Diosan arunakapax. Aka 14 t'aqa liyt'apxañäni taqin jiwasanakax. Ukampis ukax ukhamachi ukkhaxa, kawkha juk'amp ch'amanipachas Criston wilapaxa. Ukasti wiñay jakir ajayu tuqi Cristox Diosaru jupa pachpa luqtasi. Jan q'añut'ata wilapa. Kamsañsa saskixa, aka turunakan wilapaxa q'umachänwa jaqinakarux khä tiempon juchanakapat. Kunjamarak jan Dios pachpan wilapasti jiwasanakan juchanakas q'umacharakispasti saskiwa. Ukatpi jumanakax aka alwatan jilat kullanaka, iyaw sapxsta, Diosan qhispiyasiñsap katuqapxaraksta. Kunapachatix qhispiyasiñ katuqañän akapachan. Ukat akapachpan jakaskaktan akapachan. Ukatpi guía katuqañasax jiwasanakaxa Dios pachpatxa. Janiw jupanakax sarnaqañasäkiti, janchisa kuntix munkix ukarjamaxa. Ukxa Diosan wilapaxa luraspat janich lurkaspa jilat kullaka jakawinakamanxa. Luraspawa. Jilat kullaka, Diosan wilapax luraspat janich lurkaspa, kun Diosax munki kunjamti jiwasax jakaña ukham jakañasxa, luraspawa. Jumanakaxa munapxtapi janchimarjam jakañanakam, jakañpi munapxtax. Ukayarux janiw askichkitaspati Jesucristox sasa inas amuyapxsta. Nayax walpun munasta janchixaru. Janiw ukayarux cambiañ puyrkitaspat Jesucristox sas inas ukham amuyasipxsta jumanakax. Mundun jakañsa munasipkaraksta inas jumanakax. Jumanakax yatipxañamapi Jesucristowa wali ch'amanix. Jesucriston wilapaw taqi juchanakatxa qhispiyarakstu. Janiw juchanakasaq. Kunatix jumanakatixa Jesucristor katthapisipxät ukhaxa, jakawimsa turkakiptarakaniw. Nayaxa aka Diosan evangeliopatak jakasapxät ukhaxa, Dios pachpapi irpnaqapxätamx taqi jumanakaruxa. Inas yaqhipanakax amuyasipxsta, nayaxa janchirjamaw sarnaqaskta. Nayax k'arisiñanakas utjaskiw nan kuna machañanak amuyaskarak. Kunayman amuyunakas jumanakan utjchi. Kuna jan wali lurañanakan. Pero ichhaxaraw sapxsma jumanakaru. Jesucristo jiwxi jumanak layku, juchanakam layku. Aka Jesucristo wil wartki ukaxa, janiw juchanakamak apaqkiti, jan ukwasti jumanakarus irpnaqapxarakiristam Diosar sirvipxañamatak taqi jumanakaxa. Ukwa aka Diosan arunkapaxa arsuski ichha alwatanxa. Ukhamawa jilat kullaka, akhakamwa parlt'asiñäni aka alwatanxa.